Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen buagun sungah nipi nihna ahi hi. Tuni a i sim Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 17, a neu 1 pan 9na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang muh i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah ama nungzui ahi Peter, James le John te mualsang dawn khatah kahtohpih in ah, tua panin ah amah a mel a kikhelna, a vangliatna, a muhsakna, tua munah Peter in ah nuamsa mahmah ahih manin, Mosi le Elijah zong om ahih manin, Topa aw, nang a ding buk khat, Mosi a ding buk khat, Elijah a ding buk khat lam ni ci-in ah ama i nopsakna thu, a genna thu i mu hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho masa Piancil a lian 12 a neu 1 pan 4na sungah i et ciangin, Pasian in ah Abraham kiangah bang ci hiam, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in ci-in ah pai-a a sawlna thu i mu hi. Tua panin ah Abraham in ah Pasian i sawlna thu a theih ciangin upna tawh tua mun panin na paikhia hi. Tua hi leh tuni Lai Siangtho i lungngaih dingin ah bang hiam? Pasian deihna, upna tawh zuihna, paikhiatna in ah thupha ngahna ahihna thu hih Lai Siangthote tungtawnin i thei hi. Tua ahih manin ah Abraham pen Pasian in kamciam a piak laitak, hih lai mun na pa omna, na pa tenna, na beh na phung lak pan paikhia in, kong kamciamsa gamah pai in a cih ciang koi munah pai ding cih aman zong tel lo hi, thei lo hi. Ahi zongin ah upna tawh na kipankhia in ah, tua manin ah ama i upna tawh a kipatkhiatna, a sepkhiatna hangin Abraham pen Pasian thupha ngahpa in ah na kiciamteh in ah, tuni dongin ah thupha a kipiak ciangin Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ahi zongin Abraham i a suan le khakte ci-in ah thupha ngah minam in ah na kigen hi. Pasian deihna na zui hi. A tel mana zui hi lo in ah a upna thu a zuih manin thupha a ngah hi hi. Tuni in ah eite in zong i upna tawh i zuih ding kisam hi. Khantohna khat peuhpeuh, nopsakna khat peuhpeuh i deih ciangin, i ut ciangin upna i neih masak kul hi. I up ciangin ah, tua i upna a tangtun nadingin ah thu zong kingen in ah, zong kihanciam takpi in i sepkhiat ciangin ah a kingah pan ahi hi. A tomin ah en lehang ei i khamtung gam bangah en ni. A nektui dawn haksa ahih manin ah, nasep ding zong haksa, sep ding bel om ahi zongin ah sum kingah lo. I sep zahzah thaman kingah zo lo ahih manin, nuntakna a baih zaw ding cih upna le lametna kinei ahih manin ah khangno tampi tak i khamtung gam panin ah Kawlzang ah taisuk, gamdang ah pai, Malaysia ah pai, Singapore ah pai, tua khit teh US ah pai cih bangin ah Europe lam ah pai. Tua bangin ah a tel lohna mun, a ticha lohna munah thuak ngam, sem ngam in ah a upna tawh a kalsuan ngam ciangin ah nopsakna, leitung a dingin ah nopsakna mun zong na tung takpi a, tuate hanciamnate hangin ah tuni in ah i khamtung gamah zong tampi tak nek le dawn hong kicing tuam in ah nuntakna tampi i nuamsa tuam hi. Tua pen hih banga a sonsa ngam cin, a kipiakhia ngam, a semkhia ngamte i sepna hang le amaute in a ngah thuphate eite a hong hopkikna hangin ah a kingah ahi hi. Tua mah bangin ah tuni Topa Jesu in ah eite ama i thupha a ngah dingin hong deih hi. Peter le James te bangin ah mual tungah kahto ding eite hong sam hi. Pasian a upna manin ah Abraham in ah ama i a suahna, a pianna Ur panin ah Haran ah tai in ah, Haran panin ah Kanaan gam lam na zuan hi. Topa Jesu in zong ama i a deihna zui nawn lo, ka Pa deihna bang a zui ding om ing, hong pai ing a cih mah bangin ah mual tungah na kahto hi. Nopsakna mun panin ah haksatna mual tungah na pai hi. Tua sungah a zuite Peter le James te, John te in ah Topa Jesu vangliatna na mu hi. Tua ahih manin ah upna tawh, haksatna tawh i kalsuan ngam ciangin a vangliatna kimu ci thei hi. Tua hi leh tuni in ah eite in ah bang pan zui ding? I leitung lungsim, i ngaihsutnate pan Pasian ngaihsutna i lungsim i kikhel ding kisam hi. Leitung sum le pai lunggulhnate pan Pasian thu lunggulhna lamah i pai ding kisam hi. I personal planning panin divine planning ci-in ah eite i ngaihsutna nusia in ah, leitungah nopsakna nusia in Pasian deihna i singlamteh Topa Jesu nungzui in ah divine plan ahi, Pasian in kei bang hih dingin hong deih hiam cih ngaihsun ah tua i zuih ding pen tuni in hong deih hi. Leitung gualnopna panin ah Pasian deihna lamah, kha thu lamah i kihek ding hong deih hi. Tua bek tham a tawpna ah tua bangah i kihek khit ciangin i ngah thupha om ding hi. Tua i ngah thupha vangliatnate eite bekin a ngah ding, a nuamsa ding hi loin, i Topa Jesu in bang deih lai hiam cih leh i ngah thuphate midangte tungah zong a hawmsawn dingin hong deih lai hi. Tuni in ah James te, John te in ah Topa Jesu i vangliatna a muh ciangin, a mel a kikhelna a muh ciangin ah a lungdam mahmah, nuamsa mahmah in, buklam nuamin, tua a ngah thupha vangliatnate mualtung panin ah a kumsuk ciangin ah a lawmte tungah zong na genkhia hi. Tua mah banah eitek zong tua bangin ah a hih dingin hong deih hi. Tua ahih manin hih i vuavun sungin ah i pawlpi in deih in ah bang hiam? Topa Jesu nung i zuihna in thu ngen ding, antanna, pumpi kidekna nei ding, tua khit teh piakkhiatna nei ding, i ngah thuphate midangte hawmsawn ding cih i pawlpi in deihna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni eite in ah hih Lai Siangthote phawkin i nuntaknate sungah ka upna tawh kizui in bang sem ka hiam cih ngaihsun in ah, tua i sepna tungtawn ah Pasian vangliatna thupha i ngahte midangte tungah zong a hawmsawn zote i zawh nangin hanciam ni. Tua bang ahi zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.